Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shvngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chvngma. Dvni tá lúnshìlv́m shvngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà døngku dvng nvng cing we lvngcha nvng mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiq taq mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèni dvdvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan 20 tut 1 ciq kèní 2 ciq, 11 ciq kèní 18 ciq vdòng taq kèní íe. Wenv́r nv̀mlvt ni taq shini mvgá dvgvp Magdala Mari nø lóngdùng dvgvm yv́ng svng shvng mvgá gá dìá mì kvt dvgvmshì lónggùm vlúshaq í da we svng yv̀ng bøa. Wervt ang kvlvngá mì nø Simon Piter nvng Yesu shóngshì we coqcv́n pè yv́ng svng tuq ráì nø dvgvm kèní angmaqí vkàngpè svng lùvpma kayv́ng galvpma we nøngmaqí mvsháì wa angní lvngà svng dvtāòe. Wervt Piter nvng coqcv́n we pè búngá mì nø dvgvm svng dìá mì. Angní lvngà tiqdø kvlvngá mì we coqcv́n we pèí Piter svng dvjunké bǿà nø dvgvm yv́ng ang vsvng tuqá mì. Mari nø lóngdùng dvgvm vdvmlvp mø rip nø ngøe. Ang wedø ngø sórí ngúrshì nø dvgvm vdùng svng dvjaqò nìnø Yesu vnvng vyv̄lvpma yv́ngø belaq móng gwàshì we muqlàng dvcār vní gǿ nø vgolvp tiq gǿ hílvp tiq gǿ rung we svng yv̀ngòe. Wegǿ ní ang svng Svmaré mèá pàwá èngøe v̄lòe. Angí angní svng ngà kàngpè angmaqí baqò nø kayv́ng gvlvpma we mvshá ngò rvt ngønge v̄lòe. Wedø shø̀n dv́ngí ang lv́m pòshì nìnø Yesu weyv́ng rip we svng yv̀ng bøa. Inìgø Yesu í we svng màmvshv̄lò. Yesuí Svmaré mèá pàwá èngøe nàí kagǿ svng èláòe v̄lòe. Marií wepè nø kùlwàng vsùng pè lá nò nø ang svng shaqpèá nàí ang svng èbaqvpma ma. Inø kayv́ng nàyv̄lvpma we dètv́ng dakngà ngàí baqlv́m íe v̄lòe. Yesuí ang svng Maria v̄lòe. Ang lv́m pòshì taq sórí Hebru kàí ang svng Raboni v̄lòe. Yakà nø svra pè wà kà íe. Yesuí ang svng ngà svng mèzø̀m mànøng kadø íe wani ngà nø vpè yv́ng svng shini mvrvlv́ngshaq ǿngàe. Iwe ngà nv̀mrì svng èdìvm nø, iwe ngà nv̀mrì svng èdìvm nø angmaq svng ngà nø ngà vpè nvng namaq angpè ngà gvray yv́ng svng rvlvngv̄me wae èv̄lá mò v̄lòe. Magdala Mari di ráì nø coqcv́nrì svng vkàngpè svng ngàí yv̀ng bǿngà v̄lòe. Vrá angí ang svng v̄l dv́rà rì shvngbe dvtāòe. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀m yøng we taq dèni nø Magdala Mariaò bóy mè íe. Ang zúnshì yv̀ngì lvpat tvrà svng yv̀nglv́m wàí. Maria Magdalena nø cv́ng shvngøt goí mvtø̀m nø dvki vrè we vhøm yv̀ngà. Ang nø gvray jejú lú nò nø zúmbv̀n bǿì mèpvng Kàng Yesu mèpvng dø̀ngdø̀ng wa cv̀n yv̀ngì. Kristu Yesu nvng coqcv́nrìò gvray bv̀nlì taq mèpvng lvp kèní dvbvngshì yv̀ngì mègø íe. Kàng Yesuò dàlv́m vtiqlv́mrì svng gø shvkse dvtv̄n yv̀ngà. Gvray angmè Maria nvng tiqdø lv̀ngdø̀m høq wulgáng tø̀ng lv̀ngpv̀ng taq v̄l yv̀ngì. Vsvng kaq nø mvrà v̄l nø vsvngí ngv́l yv̀ngà nìgø Kàng Yesu zun lúngì we svng nv́mbat tiq yv̀ng yv̀ngà mè íe. Wewa mvtaq ang nø Kristu kaq ang jø̀ng shúngshì rvtnø vpnúngshì nø dvzø̀mshì yv̀ngì. Nøngmaq vdùng taq shaqcv̀mlv́m angpv̀npv̀n v́lsháìe. Wedø í we taq mvrà kèní lutshì lúnlv́m rvt Kristuí nøngmaq svng ègòìe. Maria Magdalaò lvpat tvrà svng yv̀ngì nø nà nvng ngà Kristu svng kadø ku bv̀nlì wáalv́m Dvzø̀màlv́m wa nø dvdv̀m vshvt ní wvng nø shvngbe svng dvshvt mvyønge. Gvray mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ng í shvngbe mvdv́m Gvray mòngsøt lòng laq tuq dá. Vgúng vl we koqkvm pè, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Koqkvm mvdv́m koqkvm gø nà wa. Shànshér vtvng Yehowa, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Shvngbe mvdv́m teq vtvng Gvray. Nà bø̀n nø ring vtvng shvring í shvring í e. Dvcìcì cúnshì pè Yehowa Gvray. Nà nø nà nø mvngkvm, nà nø nà nø vchvngkvm pè, nà nø í we dvgá dvgá ma. Nà nø nà nø mvngkvm, nà nø nà nø vchvngkvm pè, nà nø í we dvgá dvgá ma. Dvgø vl we koqkvm pè, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Koqkvm mvdv́m koqkvm gø nà wa. Shànshér vtvng Yehowa, nà tiq gø wa shvring nà pø̄. Shvngbe mvdv́m teq vtvng Gvray. Nà bø̀n nø ring vtvng shvring í shvring í e. Dvcìcì cúnshì pè Yehowa Gvray. Nà nø nà nø mvngkvm, nà nø nà nø vchvngkvm pè, nà nø í we dvgá dvgá ma. Nà nø nà nø mvngkvm, nà nø nà nø vchvngkvm pè, nà nø í we dvgá dvgá ma. Nà nø nà nø mvngkvm, nà nø nà nø vchvngkvm pè, nà nø í we dvgá dvgá ma. Nà nø í we dvgá dvgá ma. Nà nø í we dvgá dvgá ma. Artø̀ taq nø døngku dvngnvng cing we shvngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà, gv̀mpùng rvt nøt dvshá mvrà wa we kàgo taq kèní lá nònggùn zí mvyǿnge. Vsvng mvme nø gv̀mpùng màdá í rvt nø nøt dvshá í we yv́ngshìe. Kàshvdúnshì lòng èyà ngò dvgá mv́ng di we chø̀m dvcøp ra we angpv̀npv̀n rì taq wá mvlú nì dvgvp nøt dvshà í we yv́ngshìe. Vdè taq gv̀mpùng màvl nìgø nøt byo dø v̀llv́m lòng nø mvdø̀ng íe. Vsvng tiqmaq nø vdè yv́ng gv̀mpùng màvl rà dvgá nøt mvbyo í dø v̀l ì we svng yv́ngshìe. Vdè yv́ng vl lòng cèí byo dø v́l sháshìlv́m lòng nø mvdø̀ng íe. Vdè yv́ng ra we angpv̀npv̀n rì nvng wá rà we vl nìgø nøt cv́m mvdaq wá lú nò zìdvng taqkèní dvzaqshìlv́m wàí. Ngàí la kàshvbóngshì lòng shǿn mvyǿnge. Ngà nø rv̀mnvng tiq gǿ vdánge. Iwe ang nø gv̀mpùng màdá tiqni lashì nø tiqni dvkúmshìe. Iwe ang nø Nøt byobyo vl we svng ngàí yv̀ngò dvgá, ang svng ngàí nvn nøt byobyocè vl we nø pà rvt í ma vlòe. Ang shø̀n we nø vdè yv́ng vl we zìdvng taq nøt shø̀m dvbù we lúnlv́m lòng nø mvdø̀ng íe. Vsvng tiqmaq nø v́l lúnshìlv́m lòng svng wa dvda mì nø vsvng yv́ng kèní vdú lushàì nø vdú lú nì we taqkèní vsvng móng di we nvng dvrè angpv̀npv̀n rì wv̄nshàì we v̄le. Vnvm vchvng rìé, cúnshàì we lvpat taq mvré zā we bv̀nlì gø wàì nø nøt byobyocè v́l laq lú nì wvng nø nònggùn zí mvyǿnge. Vdè chø̀m vsvng rì mví ni rvmnvng rvmchvng rì svng dèbvng mèlú nò nìgø nøt dvshá mvrà shvla we kàí nònggùn zí laq lú nì. Gv̀mpùng màdáì rvt nøt dvshálv́m lòng mvdv̀m nø vlì we zìdvng taq nøt shø̀m dvbù we lúnlv́m lòng nø vchaknge. Nøngmaq vdáì we nvng wàì we bv̀nlì rì yàngì dvgá we vní pv̀n taq yv́ngshì we nø welòng ní taqkèní nøngmaq nøt dvshàì we v̄le. Welòng svng nøngmaq nøt taq màdvda mì dø vlì kvt nø nøt byolv́m wa íe. Gv̀mpùng màdáì wa nø shø̀nlv́m tvlē nø vl we gv̀mpùng laq mí vmyvt vl dø lá shvmø̄nshàì nø dvzaqshìlv́m waí. Gv̀mpùng wa pv̀n nø kadv́ngte vl nìgø vdèí lv́ng mèsháò kvt nø we v̄m pv̀n íe. Wervt nø lá gø dvzaqshàì taqsórí mvkongshì gø laqsháì lú nì we taqkèní nøt shø̀m dvbùlv́m lòng gø mvdø̀ng íe. Kadv́ngte èláò nø èlú nò we ínìgø nøt shø̀m dvbù we màvl kvt nø vshø̀ng íe. Wervt nø shvngbe mvdv̀m taq lú nì we zìdvng taqkèní nøt shø̀m mì nø dvzaqshàì wvng nø nònggùn zí we yàyv́ng na ròe. Shvngbe svng pà mvrà. Dìí tvrà wàí bv̀nlì, dvdvmì tvrà dvdvmì bv̀nlì, kàngpè dvpvt wa laq í yò. Svngli laq yv́ng svngli haq rì, jø̀kùrì nø rvgaq mvdv̀m, gá we svmì gwìng washàì. Kàngpè Yesu dì yv́ng tvrà, dvzv́rshúrì gø cv́n yv́ng tvrà, nøngmaq shvngbe gø cv́nlv́m tvrà. Dvshà nìgø rvcà nìgø, kv́m nø tø̀n nø shóng nø cø̀m nø, mòngkà vdòng taq shvdø̀ngshàì. Muqlàng jø̀m svng mvrøt nø, muqlàng laq yà dvtani, rvgaq tø̀m mvdv̀m vlì rvcv́ng cèrì. Mvcv́n nvrø̀m shvngbe gø, kàngpè øp we vdòng taq màlì màpò, kàngpè dvpvt zúnshàì. Kàngpè Yesu dì yv́ng tvrà, dvzv́rshúrì gø cv́n yv́ng tvrà, nøngmaq shvngbe gø cv́nlv́m tvrà. Dvshà nìgø rvcà nìgø, kv́m nø tø̀n nø shóng nø cø̀m nø, mòngkà vdòng taq shvdø̀ngshàì. nø shvra Davidí dvshvngòe. Lvngcha nvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrà pø̀í we pèmènvm chvngmaq dèni lvngcha nvng cing we lvmàng tvyø̄ taq nø Gvray svng í pv́nmv́n yà ngà we muqlàng rvgaq nø̀m shvlá júrì nvng kòniprì tiqlùng nvng tiqlùng vcāl dang kùngà vzø̀m vl dang tiqdongcè dvtit tvle nø dvshvnglv́m íe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq Gvray svng í pv́nmv́n yà ngà we taq muqlàng rvgaq nø̀m shvlá júrì nvng kònip gvlvcirì vbáe. Nv̀m ang mvdò solar system taq nø nv̀m nvng tiqdø nøngmaq a lì we mònggv̀n rvgaq gø vbá nø nv̀m gø̀m svng tiqò we júmè dvgø̀ chv̀ng we shvnvng vl júcv̀m we te we ukgàké ukgàmukrì jedvkunrì nvng agadaq muqlàngrì vbáe. Nv̀m vbá we nøngmaqò gvlvci svng nvgv̀ng wiqdán gvlvci wa tǿò we svng sha lúnshìe. Gálungò vjèr we angcì dang nø tiqnayi ming 700 høq íe. We gálung vjèr lung í nø nøngmaqò nvgv̀ng wiqdán gvlvci svng gwaq kaq èyv̀ng lú ngò dvgvp ang nǿngku tiqcèn dv́ngte tvrà dí ràe wae. Nøngmaqò nvgv̀ng wiqdán wa we gvlvci nø mònggv̀n svjàwvla mè taq vl we mùnmùn cèncèn gvdèku vl we gvlvcirì yv́ng kèní tiqlùng gø íe. Nøngmaq a lì we mònggv̀n rvgaqò nv̀m dvhø̀ taq ming bóng 93 wv̀n vcār we taq tvríshìe wa gùn dvtøp lú nò we svng yv́ng lúnshìe. Nv̀mchv̀ng nvng ní tvp we Alpha Centauri kònip nø nv̀mchv̀ng kèní ming bóng wv̀n 4000 ján vcāre wa dvtøp lú nò we svng shá lúnshìe. Nøngmaq a lì we rvgaq yachv̀ng nø ang di we tvrà mvdv̀mø tiqnayi ming bóng 1000 ku di nø nv̀mchv̀ng svng mvdø̀ng rvwè yv́ng gà lò nø tiqnayi ming bóng 6700 ku di nø tvríshì we íe wae. Ilis cø̀mla ang tvrà ku gvlvci vdùng tiqnayi ming bóng 482,000 ku vngvtshì sórí shøtshìe gø wae. Wervt mònggv̀n taq a lì we nøngmaq nø 24 nayi taq 573,600 ming dv́ngte í nø tiqnǿng taq ming bóng 293,364 ming dv́ngte júrì vdùng tvríshì nø vngvtshì we íe. Wervt svjàwvla mè gadv́ngte gwaq we gadv́ngte te we svng kàshvbóng kèní shvbóng mvlúnshì. Gvrayí pv́nmv́n yà ngà we svjàwvla mè vdùng taq vl we kòniprì shvngbe kaq svng gø rø lú nò nø chv̀ng vrv̀m kaq svng gø ang bø̀ng svng zí lú nòe wae. Dvtan 147 tut 4 ciq taq yv́ng lúnshìe. Yadv́ngte te nø gwaq we shvbóng mvlúnshì we svjàwvla mè svng gvzà cv̀m we Adam wa tǿò we vnø myucè taqkèní vrv̄ngshaq íe gø wae. Akvt dø cv́m vtv̄ng í we Adam svng proton, neutron, electron cèrì taqkèní vrv̄ngshaq íe. Electron nò angcì dang svng dvtø̀l tiqlùng nvng ladv́ng shèbúngò nìnø dvtø̀l tiqlùng nvng mònggv̀n rvgaq yachv̀ngò angcì dang nø shǿn mvtǿmshì dv́ngte íe. Yadv́ngte gwaq nø te we svjàwvla mè svng yadv́ngte cv̀m we dvtø̀l cèrìí vrv̄ngshaq lùng lá lúnshì mvdv̀mø dalv́m kùngà vzv̀m energy rì gø vbá we dang gùn dvtøp yv́ng lú nòe. Nøngmaqí shvdún mvlúnshì rø mvzǿnshì we kòniprì nø we cv́m vtv̄ng í we Adam rì nvng gvzà nònggùn vzv̀m vl we energy rì nvng bóngshì nø dvtduqku vl lùng dang íe wae. Wewa mvtaq gálung nvng rvtø̀ lùng ní vzø̀m vzvp lùng svng gø gùn dvtøp yv́ng lúnshìe. Vyà wvttuq dvrè tiqlùng nø gálung vjèl dv́ngte ladv́ng shoq vngvtshì nìnø wedvrè lùngò rvtø̀ nø cv̀m nø yúmlv́m v̄le. Kàshvbóng ní tvp yv́ng vl we Alpha Centauri kònip svng Agada muqlàng kaq shvla ngò we shø̀chø̀m í ladv́ng èdi nìnø Agada shø̀chø̀m vdùng taq nø shø̀mnǿng nvng chuq shvlá v́lrà we íe. Inìgø mònggv̀n rvgaq yachv̀ng kèní cāò rì dvpvt nø we vshø̀mnǿng chuq shvlá nø 10 nǿng dv́ngte í vdue. Shǿn mvyǿ we taq gálung vjèr we angcì dvng nø shó vngvtshì we dvrè tiqlòngò rvtø̀ shø̀mnǿng chuqshvlá nø shó vngvtshì mvvl dvrè tiqlòngò 10 nǿng nvng vbónge wa kà íe. Kadø bø̀n bung we ínìgø yadv́ngte te nø gwaq we dárà Svjàwvla mè nvng vtiqrà í we Vdvm cèrìò dalv́m gø̀mlarì nø vsvng nvng gønshaq cúnshì mvcúnshì pv̀nrìò dárà svzòò rì nvng svzøngshì we taq shǿn mvtǿmshì we Gvray svngò laqmùrì íe wa muqlàng rvgaq nv̀m kònip jurì Svjàwvla mè køp svng gùn dvtøp lú nò we mònggv̀n dvtøp paqzí vdè rìí dvtit tvleò we mòngkà kèní shá lúnshìe. Yv́ng lúnshì yv́ng kèní vkvt dø dvtit tvleshì we íe. Shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Màdø̀ng tvrà shvngbe taq pvlacè í èshvla. Vzv̀nglap tvrà mvngà màtiq gø wa bø̀n mvtá. Nà jor nònggùn kung ngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀nchvt rì dvhø̀ màtø̀l màyuq màlíng dø. Ngà nøt cv̀m nøngøng rvtø̀ nøt shvlø̀m mànà bùmà. Shànshér pvlacè nà svng tvlengshø. Nvrv̀m nøt mvcø̀n shvngbe ngà tiq gúng køp í nà svng noqngø̀m mèní vrv̀m ya vrv̀m pvlacè í èshvla. Zø̀ we rvgaq mvdv̀mø ngà tiq gø wa mègwvrá nø shànshér pvlacè ngv̀ng dv̀ng we kv́m dø dètèngà. Lv̀ngdø̀m angní hø èshvla. Ngà dø̀ng tvrà shvngbe taq pvlacè í èshvla. Vzv̀nglap tvrà mvngà ngà tiq gø wa bø̀n mvtá. Nà jor nònggùn kung ngà èzø̀ngà. Yvk we bv̀nchvt rì dvhø̀ màtø̀l màyvp màlíng dø. Ngà nøt cv̀m nøngøng rvtø̀ nøt shvlø̀m mànà bùmà. Shànshér pvlacè nà svng tvlengshø. Nvrv̀m nøt mvcø̀n shvngbe ngà tiq gúng køp í nà svng noqngø̀m mèní vrv̀m ya vrv̀m pvlacè í èshvla. Zø̀ we rvgaq mvdv̀mø ngà tiq gø wa mègwvrá nø shànshér pvlacè ngv̀ng dv̀ng we kv́m nø dètèngà. Lv̀ngdø̀m angní hø nvrv̀m nøt mvcø̀n shvngbe ngà tiq gúng køp í nà svng noqngø̀m mèní vrv̀m ya vrv̀m pvlacè í èshvla. shø̀n.